Ti malilaw, ti Diyos tayo, anyaman ngay mula mapitento. No dakesti imimulang, pait ken patay ti dumanon di tadalan. Ngem no iti espiritu ti pamati, biyangang nangayon ti teniapa. Tiyak mula agapit etating karina, kenga niya agapit aduti mula dumeti bunga, tinaimbag nga arami tiyak kubas. Tiyak mula Hello, naimbag nagsapa. Kapsat, tunggal may sangat bilbinged tumabla wakad kayo. Dahil yung mura gabit, Brother Thomas. Co-host me, Pastor Bong. Anya tinaadal tayo ginaminsan. Number 1, iso day kay fake formation, good intention. Ano kaya tayo nga talagang nga dumakil ti pamati, iti pamilya tayo, intentional veta. May kadwa nga nadakambat ni Pastor Bong. Iso day, tunggal ka nito human, may naman digiti paspasama. Aramidan tayo nga teaching opportunity. Tit maude, uray no nalaad, iti kasasad, ti invite, ti baray tayo, bulan, ti kasasad. Tunggal may sa ti environment ko medyo balay tayo kat marif na ti presensya ni Apo. Dapkil abanat di takabisat. Kat nangkut ti karit na idirmisa ni Pastor Bong, anya ayat ti kayat tayo na makita, pakakitaan, pakaamamuan. Iti sabaling nga tao, iti pabilya tayo, no by medyo kalit girl. Ngam, masapul na talaga nga rugyanan ken aramiden. Adda iti family devotion nyo kabe, good sapay kumata, ti daytong agsarpa, naka-tune in kay manayan, wano nakang tutok dagiti laplapayad yo, good din tayo, iti lesson iti daytong agsarpa. Kaya kupay nga umustan kayo, how are you today? Amuyong ang nagragsak iti example, ano pa'y adot pa kasuotan, ken? Parikot. Amuyong na daduma, simple lang ti makagabo, nga awan ti ornos iti pamilya, gapulaan ta, awan if in-ornos nga relationship. When? Niyam, adgamat garod if iwagas nga mabalintay nga aramidyan. No, dati goran-gora at dadagiti panagsisinupyat kapsat, adda iti remedyo. Kahabsat, adda iti gapo, ken gundaway pay na mabalintay nga aramidyan nga iornos dagiti pamilya tayo. Dite ko may palubos ana, ti kabusor isuna ti sumbrat, isuna ti adda iti environment kadagiti balbalay tayo. Presensya ni Apo ti kasabulan. Iti dating na adsapa, itultuloy ni Pastor Bang iti lesson tayo, may panggapit ti foundation of family faith. Isudeta ti tema tayo kadiditi sa maganagpay nga Sabado. Kat isuro ni Pastor Bang kada tayo ti may panggapit ti building a strong relationship iti dating adsapa. Imagine a building, a very beautiful house. You can have the strongest foundation, but without a proper connection between the walls, the house won't stand. Similarly, our family needs strong relationship or strong connection to thrive. This scripture tayo manipud matlan iti Ephesians chapter 5, verse 21, chapter 6, verse 4, Colossians chapter 3, verses 18 to 21. Day taman iti panibasaran ni Pastor Bong ti adalun iti daytoy nga adsapa. Now, let's dive into the very rich passages. Ladies and gentlemen, let's listen to Pastor Bong Lagmani. Well, thank you, Brother Thomas. Good morning to everyone. Kablawang kay tinaimbag agsapa yo, kakapsat. Ti adalan tayo iti dayto nga gundaway iso dayto maipanggap iti foundation of family faith. Iso dayto ti tema tayo. Kat iti dayto met nga Sabado, building a strong family relationship. Apay nga daytoy iti kasapulan nga mai-share kada tayo kakabsat agsipud ta ni adapay ti gundaway tayo nga mayornos dagiti pamilya, dagiti relationship iti pamilya, adda iti masapul nga iti pamilya kuma mapabilag empowering families. Isu dayta ti tema tayo iti daytoy nga bulan ken intuno umay metlaeng nga bulan iti Pebrero.
nga ma-focus tayo kakabsat. Let's zero in and zoom in to this topic, building a strong family relationship. Amok nga narigat, amok nga karit daytoy nang runa ta adamat garuden iti paka kumikuman tayo adamat ti mga wis iti oras tayo mangalat ti oras like social media, the cell phone. Ngam importante kakabsat nga maipundasyon tayo kadagiti sasao ti Apo nga isumot pagtaudan ti pamati. Ala, ituloy tayo kakabsat iti umuna nga kayat ko nga maibingay kada kayo is the foundation of mutual submission. Numampay kabsat iti Ephesians chapter 5 verse 21 kunana, submit to one another out of reverence to Christ. Okay? Ulitek, submit to one another out of reverence to Christ. Dahito ti may nga prinsipyo, kasapulan ti tunggal pamilya. Masapul nga adda nga talaga ti submission kuma ti tunggal may sa, gaputa adat rebeng ken adat ti panagrespeto tayo, dakkel ti raem tayo kini Apo Isus akas isuna met laeng iti ulo iti pamilya. Di na nga dinikamat ti anyaman nga makagapo. Wen no diket gapo iti panagraem laeng kini Kristo, babaan ti panagrespeto, babaan ti panangted iti prioridad. Maawagan tayo dito a foundation of mutual submission. Nagsubmit tayo nga umuna kini Apo Isus, kastamot iti unig ti pamilya, at dati maawagan nga submission to everyone o to one another. Ijay Ephesians chapter 5 verses 25 to 33. Hantay mo nga basaan day tan ayakapsat no dikat no dati polpen mo ilistam dagitoy ta basaem to kalpasan day to nga programa ngam ti buod na day to kuna na husband love your wives just as Christ loved the church. Makita tayo dito iti marriage as a picture of Christ and the church. Uuray pa'y dati mauawagan nga wedding on that day. Yeah, a banquet. Ini Apo isagsagana tayo nga talaga. The relationship between the husband and the wife ipakpakita na nga ni Apo isuna ti groom datayumet iti bride kakabsat. Adda nagmayat nga modelo. Anya daytoy? Ayat kasakripisyo. Ta isu daytoy ti impakita ni Apo Isus mismo nga impaay na ti ayat nagbabaan ti panagsakripisyo. Anya pa iti makita tayo nga adda iti daytoy nga nabasa tayo iti Ephesians chapter 5 verses 25 to 33. Adda iti naunig nga panagraem, respeto. When kasta kakabsat ti ibagbaga daytoy Ephesians chapter 5 nga isinsurat met lang ni Apostol Pablo. Iti Ephesians chapter 6 verses 1 to 4, rebengan dagiti anak nga raeman dagiti naganak. Nga adda ko daytoy na urnos ti relationship between the parent and the child. Adda dati mauwagan nga parent-child dynamic. Ngamin, kada tayo nga Filipino, kadawyanan na ta, datay magarod dito'y kunatay nga barbaryo, ayos laeng, dagitay laeng nakaadal, at dati education na isuda lang ti mga ramen. Amuyo kakabsat, mas ma-appreciate ko dagitay, dagita sulsulinik ko namon, adda iti respeto da, dagiti anak, kadagiti naganak. Awan pa'y tinangalunon kadakwada, gapu iti social media. Saludo kadagiti kakabsat, nga adda kadagita luglugar addayo baryo adaman ditoy met syudad ngem dagiti anak adda ti respeto da kadagiti naganak gaputa insuro tayo ida. That is the foundation of mutual submission. Okay, kabsat, datayo nga naganak masapul ang isuro tayo nga talaga suruan dagiti anak. Saan abot-bot ngen no diket we nurture them without provocation. Santay ko mga bubut ngen ida, santay ko mga gundawayan datayo ngamin tinaganak. Gamin kuna tayo, daytoy tiwagas nga inaramid dagiti naganak ko idi, kastoy ti panang disiplina da, ket isumet ti aramidik ita. Kabsat saan? Naidumduma, mabalin nga alaan tayo dagitoy nga old lesson, iti daytoy i-aplikar tayo, iti daytoy nga moderno nga kasasaad ita. Anya pa iti kakabsat nga makita tayo ijay Proverbs 31, nagmayat iti panagkunana iti verses 11 to 12. Basahin yung lang tayo tayo, Ephesians chapter 6, 1 to 4, and then Proverbs 31, 10 to 31. Kunana ditoy, her husband has full confidence in her,
She brings him good, not harm, all the days of her life. Nagmayat kakabsat. Dagito nga pagwadan iti when no guide manipod ka dagiti saso ni ti Apo mutlaang even in the Old Testament her husband has full confidence in her. Gaputa adda ti na urnos nga relasyon. She brings him good, not harm, all the days of her life. Naurnos ti ayan-ayat kat makita nga talaga dahito nga ayan-ayat ti tunggal maysa ti husband and the wife. Kita antay kakapsat, anya kad ayat ti mabalintay nga rod nga pagsanggiran kadagitoy nga sursuro iti Biblia. Number 1, kita antay manan daytoy nga mabalintay nga pagsanggiran, mabalintay nga arakupan. Manipod mo lang kadagiti sasaw ni Apo. Number 1 is love as action, not just emotion, I should say. Love as an action, not just emotion. Amuyo, na dumaduma ti kultura ken kababalin. Okay. Adda dagitoy na dumaduma nga tribo tayo ditoy, adda ti kababalin, adda dagiti agasawa nga ti expression dati ayat ket serbisyo. Di naman imbaga ti I love you ngem agluto met, aglaba, agdalos, agplansa. Kunada daytan ti love language. Adamot dagiti babaen iti verbal sao. When kakabsat na duma-duma ti wagas adda dagitay ibagadan o da dita banbantay awan handalaunay nga expressive kunada. Kabsat kuna iti 1 Corinthians chapter 13 kunana love is patient and love is kind. Ulitek. Love is patient and love is kind. Hanamot kahit nga sa uwan nga love is expressive nga adda ti panaganos ken naan-anos pay. Ala, nagmayat ka kabsat. So dagito nga practical nga examples. No kuma adda iti panganan, iti panganan. Practical example when awan kuma ti cellphone bayat iti panganan. May pakita iti respeto as part of the action kakabsat. Ti importante no adda kuma ti agsasao denggen ko mga nasyat. That is love in application. No adda kuma ti family devotion, be present because that is important to you kat nagtutungtungan nyo dayta nga aramiden. Last week, nadakamat tay dayta nga masapul nga establish tayo iti devotion. No sumursurot ka iti daytoy nga tema tayo kakapsat dito'y agmula agapit, mabalinda ka nga matulungan. So, love as action, not just emotion. May kadwa is respect in action. Everyone should be quick to listen, slow to speak, and slow to become angry. James chapter 1 verse 19. When nagmayat kabsat, saan ko mga dagdagos nga makaisaon no adda tinangeg. Masapulan nga malapdan tay paulit-ulit nga awan ti panagpipin-nakawan. Masapul ko mga addan iti grace and forgiveness. Okay. Anya nga rudmat dagiti kapamayan nga aramidin tayo iti dayto nga lawas. Practical application. Rugyanam ko matay building relationship activities mo. Dito pamilyam, dito pagtaangam. Anya ka di dagita nga activity nga mabalin nyo nga aramidin. When? Maysa, family appreciation. Intuno adda ko mati na aramid da dagiti anak, ure pa'y lalakay, babakitin, appreciaram ko maida. Gather your family daily or weekly. When? Da kamatin nyo man dagiti banbanag nga masapul nga pagsasaritaan nyo, mabalin nga business, mabalin nga devotion, kan daduma pay, dagiti properties, kan anya pay man nga gapuno apay nga i-gather mo dayto family. And then, tunggal may sa kuma, makaibingay iti anyaman nga kasayaatan, wenno appreciation ti tunggal may sa. Right the appreciation nga ore pay ije ko mabaso nga kung kunada. Kahit kuman nga aramidan da ito. Hindi kinibakit ko ni kanak ti kape, kakmal na ti puso sa kusuratan ti I love you. Kasi nga, create an appreciation wall. Kahit kuman nga aramidan da ito. Now, gaputa adan ti prayer devotion nyo, mabalin nga, you do it daily. Mabalin nga ma-share mo iti prayer request o special need
dito company, dito trabaho, at dati struggle mo, mabalin nga i-share iti pamilya, kini dagiti naganak, dagiti kakabsat. And then, mabalin mo't kad nga, adda iti prayer journal yo, nga maisurat, dagiti request yo, tartarigagayan yo, nga daw-dawaten, kid-kiddawan iti Apo. Kat sanyo ko mga liplipatan kabsat nga, iti 1 Thessalonians chapter 5 verse 11 kunana, therefore encourage one another and build each others up. Okay? Ala, itid kong harot kini Brother Thomas, ta isuna timangted iti recap, iti daytoy nga agsapan. Thank you, Pastor Bong, for sharing to us. May panggap daytoy makunkuna nga building a family relationship. Kat tiletong horgad sapa, let's recap our key principles na na-share ko na tayo ni Pastor Bong. Umuna, iso daytoy mutual submission as foundation. At dako mo daytoy nga respeto titunggal may sa submission. Kat daytoy ti may sangap pahayrog-rugyanan tinasyat nga relationship as the foundation. Kat ang gapay iso daytoy love through action. Saan lang ko mga love by words but love through action. Gapay daytoy may kaalo is a communication that builds up. Dagitay ko mapanao na mahapa-encourage. Kat may kapat iso daytoy respeto and or respect and grace in practice malaglagip te ko nakantamarin deta. Iso nga ti challenge tayo iti dating Domingo, iso nga start an appreciation circle, become and make it as a tradition nga adda iti appreciation. Idi taon ti pamilya ma-appreciate da iti aramid, na imbag, when. And then begin and continue to do your prayer devotion. Kan may kaalusyo dito ya sur wuntay ko iti active listening daily. Kahit nasa uwan, agdended nasaan nga dadagos nga magded iti response. Kamsat. Isumano next week, i-explore tayo manen, ayar, dahito team, i-dahamatin tumutlan ni Pastor Bong, dahito the power of family prayer. Katalawan kakabsat, laglagi po tayo kumangan to next week, iti isaruno tayo nga adalan, iso dito may panggap iti the power of family prayer. Nagmayat kakabsat, nakdakamat tayo dito family faith formation, the foundation of family faith, kat itang gundaway kung nadakamat tayo iti building a strong family relationship. Kat into no mga ganad nga Sabado, kat adalan tayo dito the power of family prayer. Ala, kumuyog kayo man kakabsat iti panagkararag apo, agyaman kami iti dayto nga daw ta adda dagiti maadal mi how to build our relationship, but above all our relationship with you. Tulungan na kami mat apo nga ma-develop ti relationship mi kadagiti miyembro ti family, da kami nga naganak uno da kami mat nga anak, adda iti raem respeto mi ti tunggal maysa. I pray that you give us wisdom to love well, courage to be vulnerable, and the strength to forgive. Isuro na kam nga makasursuro nga agpakawan ken dumawat met ti pamakawan. Lord, I pray that you will make our home a place of grace and growth. Dumakil kuma, titunggal may sa kada kami. Rumang ay kuma, iti panamati mi. Dumakil kami, apo, maipanggap iti, o panakaamumi ken ka. Kat agyaman kami, agsipod ta, adda dagito nga gundaway nga, mabalin mi nga aramiden, apo. Agyaman kami, bendisyon am dagiti kakabsat nga agdengeg, kan agdengdengeg, iti dito nga programa, kan iti amin nga programa mi, iti dito nga stasyon, iti radyo 1143 DCMR, bendisyon am dagiti amin nga staff, amin nga programmer, apo, tapno ti kasta maidanon mi, dagiti sasaom, kadagiti na duma-duma nga laplapayag, on-site, online, on-air. Agyaman kami, apo, dahil tingur ti dawat mi magaputi nagan ti Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen.
Alawan kapsat, agyaman kami, sanyo ko mga liplipatan, nagito'y recap, kaya tayo challenge, nga aramidin tayo kuma, iti dayto nga Domingo, when, iti dayto nga lawas, start an appreciation circle. Begin a prayer. No saan ka pa nga nagrugi, devotion, iti balayo, rugyanan yun kakabsat. And then, practice active listening daily. Kakabsat, ang yung liplipatan. Next week, the power of family prayers. Ang yung mga liplipatan nga ibingay, dahil nga programa tayo, ikadagita gagayim nyo, kahit niya po magbendisyon ka na kayo. Niya po tiyak mula agapit ay tating karina kenga niya agapit aduti mula dumeti bunga tinaimbag nga arami tiyak kupas tiyak mula agapit olata. Basiti imula basiti